Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Chumuligereri wiya kegimana ndasomo basobono ngo kwarigania semesa yamaya linyale kobango kumanyenga ninkigendete gokorekana kurwa chingongo kurwa sorogongo rwa usi ubere bwo musacho yo mu bwimyaka 19 ni gotokira soro choromo ninchikobango kumanya sobo ikeranunga ninki kyaba asense meyu cheguru ku Innocent Onyango genda gotubwati getaseni Yensoko TV. Akabamenyi bekenyero kya Bundo ekigotoka se ward ya township imeyo mu Cyonyamira nigo babukire emambye ya lero nakonyora umubere bwo musawa yomo uyu manyekanita seli etabuna Clinton Onsomu byemyaka 19 uyu hatabanga nigakururutwe goika asesati yorocho rwa Bundo asamabokaye asibire asengoli yekenyorini bimonyo nigo byatabiri abaliki baitobuna nigo akagere Clinton yoyo kwaba umukagerwa w'ebikoro bibusali asinyagusira abwatubwankoiga n'abanyanyimbo nagwikibwa ASSL kurende nande akayigorerwa Sirabo ke bambi mongino ndocha tayanta ke tonzo muagende gasi namonteya tonzo muachita matanga ngesa ineiga na matanga chiete tarakoraki taracha Karachita matanga igagocha bon mambi ocha onte ya magorobona igweto monto gakora gangesa ine para ruguraria ago itupara bakabune mita gonya goteba ya moko ngitaboza gakinje na matanga nkuru kimoko mboli gakina matanga nkuru jebona mabona na tokire gochie para iga na nyoro mongino ndokoro kwerana amanya gonte Ano kirete ga onsomuni ga iteire go Chibundo mate ni ga kole irororo. Na nyorero mwana ona na baitire ga kyazibire roje chingori aitire. Dali korukara kiri bora tara go zari gento kyamboto. Na mwa ikire iga abanyana batokirire ndenga mbama eto mwana. Bono ntoma tinga ne bikona byabeire bundeye. No abantu bakare goitwa bare tubabe kuroche yaita Bundo. Abande bagosambu basambira Bundo bano ino mu cyano tubugato mukongu nande tukumeti nando ebikone abangina kura ngo naende ega koreke toke gikerie kiba abantu bagoitwa nda baiterware tari gocha se itaba ebine bikone nande togoteino na abana baitongonya no bosari bokare mwararire bibya korirwe mochiero koboko gwake mosia bakuru batebete egera nari nona matukara asukarara yaikire muno gukora kende no kominwe bigoti oitu igonga tara nencherere ngija nandro yoko tara nere manyanga tumo tara nere na kia kororokana igona ara yitobwate nebikone nande no gokuminka gete mwaro liraje nche onko ruku positive elinda negative boikwa oyo tamanyeti abankoro ku omongino minto chigotori cha ukari gotamagocha naki ba minto umwana na nyorire muina ukari gonte ngumunta itire rocha iga ena atamire na mugori no mumaete yaya na inche ngari gocha ngoika kaki abana baito moroche ekere ntoko bekera mwana uyu mugaso ntoko manya nyasa umanyete ntoko munachera kina Nyasaye bwe katika munachere kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana baro Nyasaye tako ba omore Mbe ya lero murai wense Dr. William Ruto nigarairo murubiri bwogo soka kwa babusa abayabege koski ya KDF korwa ase skuru ya Eldoret murai wense nigasabira abo bisabu abaya gokora emirimo yabo ase okwelita nabo igo asa maskani yogosika ense ya Kenya. Kiapo cha utii. Mimi sasa na hapa
From this day, your choices carry weight beyond yourselves. The uniform gives you authority. It also imposes obligations. Serve with courage. Serve with discipline. Serve with restraint. I congratulate every member of the recruits cohort 01 of 2025 on completing this demanding course, and I commend your instructors, your commanders, and every officer of this school. Mujumbe w'ensemo ye bunge ya Naivasha Selieta Jane Kihara umuchiri ekirengeke ya kiamagendere ekyo keigoretwe gochia saba Kenya litukuligoro n'umurai w'ense Dr. William Ruto eliokuru ebirengere byabo gochia asamaroro yense eyubwate kerengake kurunga beyond 2030 kolengana na Kihara niga enkwane yo ogochakibwa kwa marora yo maya irachikobage korekana goturba ni umulia okonye babekira sensemo ya siasa nemono abarai bali bakwamiria serikali ya Kenya kwanza niga ya kwaniraya ekero murai w'ekiamagia DCP Rigathi Gachagua yariganiti gutarira county ya Nakuru anemone nsemeyu ya Naivasha. Mchumulili tikatogende bosio mokonyi bumurai w'ekiamagia Jubilee Muske Fred Matiang'i niga kwanire igoro yoko okubekwa so kwebeka kwaye ange eliogo chikobaka koligie kirugo ky'oburai bwense nabo igogo kolemiremo y'oburai bwe ense ne chinguru chiaye kera aranyo libageli lyokora ense ya Kenya. Muske Matiang'i niga yakwanetaya asensemo yomu ensemo ye county ya Murang'a asamatanga yoko mwenia David Kiare oyore mu muromo abo omwana chama w'ekiamagia Jubilee Selieta Joshua Toro. I like your sermon. You said here that we serve the Lord now, not when we are old, you can't read things. Me, I've already answered that call. I want to serve now. I'm ready now, when I'm energetic and strong. And when I can see, when I don't have to get help to read things. And you said that God wants us to give him the best, not the least, and not the last. Bishop, I have already answered that. I have finalized the business of this world, including working for the World Bank. What is now left is to give my country, Kenya, the best, not the least, and not the last. And so, all of you wonderful people, that can't happen, of course, without your support. So we ask for your prayers, for your support. And as we come around talking to you, we love your counsel. I'd make a mistake if I leave here without saying this. Maga yumurai w'ekiamagia DCP Rigathi Gachagua kurwe nkwana yokurage byara oburai bw'umurai bwense William Ruto Rigathi akwanire gosira koyo kabiri umurai w'ekiamakia ODM Raila Odinga bono niga bamenyi be county ya Kisumu bamuragire byara Rigathi Gachagua na kumomochia asogokora siasa itabu atiesiko nonya ase amate ya nyagusira banyabu nigo bono bamusabire Rigathi kobeka obotoereru gekogera bune amate yegesa kukyabagere nigo bagendete kumurera nyagusira Raila Odinga. We want to tell the Rigathi Gachagua that we are still mourning Raila, and the family of Raila are still mourning their beloved father and the father of the nation. Kindly desist from this issue of talking about the death of Raila each and every time. We want to tell you that if you know anything, please shelve it for yourself. Raila has already been buried, and we should think of the future and let people know what Raila has done, and we're still mourning, and we still have a gap that we cannot fill. Tumesema watu wenye ulemavu lazima wakuwe katika meza hiyo. Lazima tukue hapo, tuzungumze, tujulikane nafasi yetu ni nini. Tukisonga hapa mbele 2027 tuko na mipango, na tunaamini ya kwamba serikali hii ya UDA na ODM
ndiyo serikali ambayo itakuwa katika serikali bado. Kwa hivyo saa hizi tuko katika mazungumzo, tumeanza tu kuzungumza saa hizi. Leo tumekuwa na mkutano unenchira yamo yokogendereria na boigo abagebwatani bali sekiombe kia matatu Workers Association nigo babeire bakogokera egukina gwe cooperative yabo na nigo banyareko bakorera gatie mechandiri banyareko bagwetera na kuburia babwatani ao wesokia elio kubasira elio banyareko bakwegendereria kwa Samson Okongo Muse nigo ndo munyakerogo babakore meremo aseri serikali ya matatu Workers Union ale no ko munyakerogo matatu Workers Union ndo bwate cooperative yeye etwaye chagete ase ebirengereria biria biogo safe na inde bio colon cooperative na momanyete gebwata machikamaya cooperative na momanyete talibe soko treasurer aire boye cooperative na momanyete toli kwa chairman chibesa igokobeke account na inde karokobeka chibesa chi account igokobeke account ekarochi kogenda kurusi gorro echibwata machikamange ngikera na teba igo boibimbo ya cooperative lero twacha twabere tokoroberi chinjira chiragere cooperative yitekine asengenje karo gendo kego chaka kende gions ngotwara kere toratebe emegorogoro mekemeke onde na batari kwamin onde ngo chali bwamin pono ya rolekanirenga nturanyora chinguru chingi ya chechibesa chiko chaka ekagera twarobiri omochango members yabona mubarocha mbali konsi golenus twabangiro omochango twaigwana nirenga ngoja gukora toro omochango twarure amarube gochiase aba bonsi tunto bugati keringa nyarebe tokwa nduri kwa nyarebe onde bwensi ori toroche obwate ogwanjo kuya oso bwato moyo bo konyo omonto ngo mwatori irube abafanyi biashara banene bonsi twabaira marube inga nonya gwika paka bana siasa ikana barabo ngo konya bali twabaira marube na ande ntunto ri murengo oringa murengo getendo riko ba murengo getengo ba intu toro muma eta banda babona baraba fanyi biashara mbali gote abanga ntuna segete tole osana segete tole una bando bechi bara abakubugori abantu bonse ebyama byonse abakubugori abafanyi biashara bara abona morocha bale town yaria bangi nambara abakuone bakachingeni bakuone chinyanya mbabuga atigento kile bagote abanga ntoto kuone ryoyo osento ri kuone ryoyo aba twanje tabantu twense Monchumuliri no mwelio muliro monene nigogendete ko senenya chinsana ime yense ya Canada ekero bikosi byokulimya muliro muliro yo bigendete gutumika chindege cyokulimya muliro sensei kwekira boni gabantu gwetanchiribwe 20 nigo banyare ko bakonganywa kuruo chinga chiabo Monchumulili gwikirabu na ikiromwali bo maiya asumuliro yo ogendete ko bagogosega abamenye bense yo ya Canada chinguru ku Innocent Onyango gotebigenda kubwatigita senigito ya Soko TV nandi chiwika chinsa 10 onyara ko bagokwemanya ali agendete ko bagakorekana kurwa sebinyoro byeito anamono kurwa sorogongo rwa gusi naboigo asichinsa chiria umugamenyete nakuganiri mugasomuya kwa niaba yeke koskions twalinga na kirogia transmission ko batebinga twara umubasomuya
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.